Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak. Matthai a tumpi 8, a fate 28 in 34 tiang. Jesuh cu tili khatlam ral, Gadara an timi ram ah a thleng ih, cutawk ih thlan lungkua sung ihsin a ra suakmi pahnih in an rak tong. Himi pahnih cu khawsia ih polhmi an si ih, ṭihnung ngaingai an si ruangah cuih lamzin cu zohman in an zawh ngam lo. Hmakhatte ah an au ih, "Maw Pathian Fapa, nang le kannih zoso kan seng aw? A tikcu a kim hlanah kanmah hrem dingah maw na rat?" tiah an ti. Cutawk ihsin hla nawn ah rawl a ei reromi vok rual an um. Khawsia pawl in Jesuh cu an dil ih, "In dawi suak ding a si ahcun, khitawk ih vok pawl sungah khin in lutter aw," an ti. Jesuh cun, "Va lut uh," tiah a ti. Khawsia pawl cu cuih mi pahnih sungin an suak ih vok pawl sungah an va lut. Vok rual cu cutawk khamhrap ihsin an dawp ciamco ih tili sungah an tla that ṭheh. Vok kiltu pa cu khuasungah a vung tlan ih cuih thuhla pawl le khawsia ih polhmi pahnih parih thil a cangmi pawl cu kimten an sim ṭheh. Curuangah khuasungmi hmuahhmuah cu Jesuh tong dingah an feh. Jesuh an hmuh tikah an ram ihsin hmun dang ih feh dingah zaangfah an dil. Kristu Bawipa Thuthangṭha a si. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Pathian ih kilvennak lamhruainak in July thla thar kan thleng thei ih, Pathian hnenah lungawi thu sim uh si, a hmin thangṭhat tlang uh si. July ni 1, tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthangṭha cu Matthai bung 8, cang 28 in 34 tiang a si. A tawinak ka siar ding. Khawsia pawl in Jesuh cu an dil ih, "In dawi suak ding a si ahcun, khitawk ih vok pawl sungah khin in lutter aw," an ti. Jesuh cun, "Va lut uh," tiah a ti. Vok kiltu pawl cu khuasung ah an vung tlan ih cuih thuhla pawl le khawsia polhmi pahnih parih thil a cangmi pawl cu a kimte in an sim ṭheh. Curuangah khuasungmi hmuahhmuah cu Jesuh tong dingah an feh. Jesuh an hmuh tikah an ram ihsin hmun dang ih feh dingah zaangfah an dil. Tuihsun ih kan siarmi sung ihsin kan ruah tlang dingmi ih ka hrilmi thulu cu a tlantu maw, a dawitu so kan si? Kan nauhak lai ah kan lek ṭheu, dai kan ti ih pakhat a tlan ding, a dunglam in pakhat in a dawi. Hi a tlantu ih dunglam kan hei dai asile, dai kan ti ih kan neh. Cutikah kanmah kan tlan lala ih kan va daimi khan kan dungin in dawi. Cucu nomnak ah kan lek ṭheu, tulai khalah an lek ṭheu. Ih Bawipa Jesuh hi kan ton tikah a hnen ih um camcin ding khi kan si. Amah thawi nung tlang lan ding khi kan si. Voihnih khat tong thul, voihnih khat hla aw thul khi kan si thiam lo. Kan ton hnuhnu cun kan duh sinsin, kan zum sinsin, kan pehtlaih awknak kha a fek sinsin. Pumkhat kan sizia kha a lang sinsin, nungtlang kan sizia kha kan thei sinsin. Cumi cu thlarau ih khualtlawnnak, thlarau ih kan duh bikmi le thlarau ih kan zuam dingmi hrimhrim a si. Cumi lo ṭihnung zet pahnih cu ziang a si tile Jesuh hnen ih tlantu si pang ding phan a um. Cun pakhat cu Jesuh a dawitu kan si ding khal hi ṭih a nung zet. Tui kan vun siarmi sungah hin a thutlangpi cu khuavang polhmi pahnih Jesuh in a damter timi thuhla a si. Khuavang pawl in, "Maw Pathian Fapa," tiah Jesuh an ko ih, "In dawi ding a si ahcun, khitawk ih vok rual hnen ih feh dingin in dawi aw, vok paw sungah khin in lutter aw, tiah vok sung ih lut dingin zaangfah an dil. Jesuh Khrih hnen ih suah diltu kha, lamdang ih feh diltu kha khuavang pawl an si, khuasia pawl an si. Jesuh an tong ko, "Maw Pathian Fapa," tiah an ko ko. Sihmanhsehla Jesuh thawi voikhat ih ton kha an hmuh aw kha kom aw lan ding an si sawn nain an kom aw lan thei lo ih khuavang pawl cun Jesuh hnen ih tlan rori kha an duh. Ziangruangah tile Jesuh a thianghlim, khuasia pawl cun minung ih nunnak siatsuah le minung ih thinlung tibuaitu, hnahnoktu an si tikah um tlang thei khal an si lo. Curuangah Jesuh hnen ih tlan an dil. Jesuh in a siang ko, khuasia polhmi hnen ihsin tlan an dil, minung an polhmi sung ihsi suah an dil. Jesuh in, "Va feh uh, va tlan uh," a ti. An va feh, Jesuh thawn kom aw lo nun, Jesuh hnen ih tlan kha khuasia pawl ih hnaṭuan a si. Curuangah Pathian ih fanu fapa kan si hnu, Bawipa Jesuh hnen in voiziat ha kan tlan ṭheu. Sual thim sungah maw, kanmah pumpak ih duhnak ah maw, ka man lo ve, ka buai e, ka dam lo ve, tiah thuhla tampi puhmawh ding a um. Jesuh hnen ih tlan ṭheutu kan si pang maw? Kan tlan ṭheu pang a si ahcun Satan hnaṭuan a si kha, khuavang fate kan si ding. Jesuh hnen ih ra kir ding kan si, amah thawi kop aw ringring ding kan si. A pahnihnak ah khuasungmi pawl in Jesuh kha kan ram ihsin hmun dangah feh aw, tiah Jesuh kha a dawi in an dawi. Ziangruangah so anmai khuami minung pahnih damtertu, anmai miphunpi minung pahnih Satan kut sung, khuavang kut sung ih luattertu kha ziangruangah so an dawi tlan? Jesuh Khrih an dawi tlan tikah Jesuh Khrih Pathian Fapa an co ngah lo. Jesuh Khrih ih rundamnak a pekmi siseh, Jesuh Khrih ih huham thawi damnak cahnak a pekmi lungawinak le hnangamnak le thuthang ṭha ziangtinkim thluasuah phunkim kha dawi tlantu an si thlang. Curuangah Jesuh an tong, an khua minung tampi in an va tong ko, an ton khan Jesuh hnenah caam lan ding, Jesuh thawi kom aw lan ding, Jesuh kha anmai hnen ih sawm ding an si nain Jesuh an dawi tlan. Jesuh an dawi suak ruangah, an ram ihsin, an khua ihsin an dawi ruangah, an innsungsang le anmai pumpak nun khalah Jesuh a um thei lo ih, anmai pumpak thinlung le thlarau khalin Jesuh dawi tlantu cu an si. Curuangah khuavang polhmi pahnih lawng an rak si sawn lo ih, hi an khuasungmi hmuahhmuah khal khuavang in a polh in a polh lo nain khuavang in a uk thluh thotho, khuasia ih kuttang ih um thotho an si. Kannih in ralring uhsi. Tulai santhar mino kan ti ding, ram cangkang deuh tla cun Pathian an duh lo, Jesuh an duh lo, a duhmi tampi an um ko e. Sinain Jesuh duh lo le Pathian duh lo hi ziang ruangah na duh lo? Na nu le na pa Khrihfa an si ko ual, ziang ruangah ti le? Jesuh cu, Pathian cu kan thinlung ih tumtahmi tla, amai duhdan lawnglawng ih tumtah in titer ih, amai ruahdan, amai ṭongdan le kan ziaza ziangtinkim amai duhdan ih umter lawnglawng in duh tikah hna a hnok sawn an ti. Jesuh ih duhdan hi ruah ding, Jesuh ih duhdan ih ṭong ding, Jesuh ih duhdan ih nun ding te kha an paih lo. Keimah ka duhdan dan in ka hril ding, keimah kum upa zo, keimah te ka theithiam zo, ka duhdan dan in ka nung ding. Jesuh ih duhdan in ka thinlung i tibuai sawn, ka nunnak hna i hnok sawn an ti. An thinlung le an nunnak ah Jesuh Khrih kha umter an duh lo ih dawi tlan khi mi tampi kan hmuh tonmi an um. Curuangah Jesuh hnen ihsi a tlantu va siseh, Jesuh a dawitu siseh, Satan uknak ih khuavang kut hnuai ih um an rak si. Kannih cu Pathian ih Fapa Jesuh Khrih thawn kan ton awk hnu hnu cun a nung tlang dingmi kan si, a kop aw ringring dingmi kan si, a duhdawt aw ringring ding. Jesuh Khrih a duhdawtnak le zumnak le rinsannak ah kan thinlung ah Jesuh Khrih thawi nung tlang ringring kan si timi hi thei aw in a dawitu khal si lo, Jesuh hnen khal ih a tlantu khal si loin Jesuh thawi a nungtlangmi si kan zuam cio ding. Jesuh thawi nungtlang ringringmi kan si. Kei dam lai ni hi siang caan ah hin maw, zing bero zang le pangpar bangin a tawi e leitlun caan le lawm lai ni, sandai ziang um lo van hnuai thil hi, damsan dang a um lo, lungawinak dang kan nei lo. Bawipa ih thuthang ṭha sim ding ti lo cu, ṭa le buai le mangbang nak ka hmaiah tam hman seh, ka ṭuan ding um sun Bawipa ih hna lo. Ka hmalam caan thleng ding thei cia lo hman in, Bawipa ih kut sungah a um ti ka thei. Ka thi ka nunnak Bawipa ih hriamhrei ṭha mantlak si ning la lungawi a kim. Damsan dang a um lo, lungawinak dang ka nei lo. Bawipa ih thuthang ṭha sim ding ti lo cu, ṭa le buai le mangbang nak ka hmaiah tam hman seh, ka ṭuan ding um sun Bawipa ih hna lo. Kei ka hrang nun hi Bawi Khrih a si zo. Thih khal ka hrangah hlawknak a si. Ka nun ka nei hmuah Bawipa cu ka hlan, ka duhhrilnak tiang amah nei seh. Damsan dang a um lo, lungawinak dang ka nei lo. Bawipa ih thuthang ṭha sim ding ti lo cu, ṭa le buai le mangbang nak ka hmaiah tam hman seh, ka ṭuan ding um sun Bawipa ih hna lo. Ka sim ding um sun thuthang ṭha lo. Tuni cu Pope Leo in Cardinal 35 pawl kha Pallium timi hngawngawrh a pek. Saint Peter Basilica Biakinnpi sungah Pope Leo ih hohanak in Saint Peter le Saint Paul ih puai Mass raithawinak an tuah. Pope Leo in, "Kannih khal Peter le Paul vekin rualremnak tuah theitu kan si maw? Duhdawtnak thinlung thawn siang zet in Pathian ih milai pawl hrangah tiin nunnak pe theitu kan si maw ti kha ṭha tein vun ruat sal ding hi a thupi nasa," tiin a ti. Hi mithianghlim pahnih cu Rome khuapi le Rome Diocese ih zohsanmi an si. Peter cu Jesuh in amai tuurun khaltu dingah a hril ih, Paul cu Jentail mi pawl hnenah Thuthang ṭha simtu dingah a hril. An pahnih cu pawlpi ih rinsan tlak bikmi an si. Peter cu hmaisa bik Pope a si. Remaw lonak le buainak phunkim lak ihsin rualrem tein feh thei sal dingin remnak tuah theitu a si. Peter cu mi famkim a si ve lo. Jesuh Khrih hman hi voi thum tiang a el, asinain sualsirnak thinlung thawn mitthli tla in a um. Paul rori hman in Peter ih umdan a ngaih lomi pawl kha hmaisong lo tein a sim. Asinain Peter cun a tuahsualmi parah sualsirnak thinlung a nei ih, thanau lo tein a hnaṭuan dingmi Thuthang ṭha aupi ding le a tuurun pawl komkhawm ih hruai ding kha pelh lo tein thihnak tuar tiangin a ṭuan. A cuih a thihnak hmun cu tuih kan pumkhawmnak Rom a si, tiah a ti. Peter cun Pathian ih a apmi rianṭuan ding kha ṭha tein a cohlang. Cuih rian cu Pathian ih bomnak thawngin mikip ih au aw ṭha tein ngai thei dingin le lam hmaan ah kaihhruai thei dingin, a hmaan lomi pawl khal remsak thei dingin, thinkhat lungkhat tein um theinak dingah thazaang pe dingin, Thiang Thlarau ih hruainak vekin pakhat le pakhat thu ngai aw in a um thei dingin le rundamnak hnaṭuan khal an ṭuan thei ding. Peter ih nun ihsin kan zirmi cu Khristian pawl kan zatein remnak tuahtu, din theitu si dingin Pathian hi nunram ah a thupi bik ah ret ding, midang pawl khal Pathian hnenah hruai thei dingin le a ṭulsammi pawl bawm theitu si dingin kawh kan si timi hi a si. Hiti vek ih kan ṭuan lawngah Thuthang ṭha cu famkim tein aupit a si ti a lang ding. Pathian in Saul ih thinlung a thlengter. Pope Leo cun Paul cu bang thiam lo ih Pathian Thuthang ṭha simtu a si. Pathian in hi mino pa Saul ih thinlung kha mangbangnak in a khatter ih Thuthang ṭha aupitu dingah a hmaisa bik a ko ih a hmin khal a thleng. Cuih hleiah leitlun pumpuluk ah Thuthang ṭha sim dingah a thlahmi khal a si, tiah a sim. Peter vek thotho in Paul khal cu hi Rom khuapi ah nunnak pek tiangin Thuthang ṭha simtu a si. Jentail pawl hrangah dungthluntu si dingah Paul cu amah le amah Pathian ih ṭongkam huham in a thleng awk ih cumi cun mihremtu dinhmun ihsin a luatter ih duhdawtnak lamzin ah a thlenter. Cun Pope Leo in Saint Augustine ih simmi Pathian in pawlpi hremtu pa kha a ko ih remdaihnak petu ah a canter. Cun a sualnak pawl hmuahhmuah a ngaihthiam ih midang ih sualnak khal ngaihthiam theitu dinhmun ah hnaṭuan khal a pek. Archbishop thar pawl Pallium timi hngawng orh an ngah. Hi Archbishop thar pawl khal cu Pope Leo in duhdawtnak taktein hnaṭuan dingah le remdaihnak kha ṭhangsotertu si dingin thazaang a pek. Himi Pallium tuuhmul thawn tuahmi thinglamtah thawn muimi ih a sullam cu tuukhaltu le a tuu pawl karlak ih an sinak kha a khihhmuh a si. Cun Bawipa in a tuurun pawl hrangah a nunnak liam tiangin a kilkhawi bangtuk in nannih khal nan liangtlun ih apmi nan rian kha a ṭul ahcun thih ngam tiangin ṭuan ding hi a ti duhsan a si, tiin Pope Leo in a sim. A netabik ah Pope Leo in rundamtu Pathian ih keneh kan thlun theinak dingah Saint Peter le Saint Paul ih bomnak le thlacamsaknak kha dil in thlacam dingin a sawm. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. Zankai ah keimah te lawng Bawipa ih aw nem tein ke, van lam kawh ngak uh, nem ka thei. A hakmi thinlung khal a kekkuai. Bawipa, na aw ka thei, na sulhnu ka run fang, cross lamzin ah a har ko e. Nang siang hram hlah maw, na fa ka palhnak hi in ngaithiam aw, na hnen thleng ka duh. Bawipa, na aw ka thei, na sulhnu ka run fang, cross lamzin ah a har ko e. Nang siang hram hlah maw, na fa ka palhnak hi in ngaithiam aw, na hnen thleng ka duh. Tuni cu Pope Leo ih mission hnaṭuannak kha Peter's Prince, Saint Peter le Saint Paul puai ni ih khonmi a hlu ihsin a hlutu zate pawl hnen lungawi thu sim. Rom khuapi kilkhawitu a simi Mithianghlim Peter le Paul te ih puai ni caan ser ah Pope Leo 14 in Peter's Prince a hlu hrangah duhsaknak thawn a hlu petu leitlun hmuntin ih zumtu pawl hnen lungawi thu a rak sim. Cuih tlunah Rom khuapi ih a umtu zate khal cibai a rak buk. Tuihni Saint Peter ih a hlu hrang a hlu peknak ni a si. Mai duhsaknak le siannak thawn Peter ih aiawhtu dinhmun in keimai Pathian hnaṭuannak kha in bawmtu zaten ka lungawi tuk. Zumnak le lungrualnak in hmunkhat ten feh tlang uhsi, tiah Saint Peter tualrawn ah Angelus thlacam ṭheh ah Pope in a rak sim. Kum tinte tuahmi Peter a hlu khonnak ih ngahmi sumpai pawl cu Pope in zaangfah lainatnak hnaṭuan pawl ṭuannak, minung ih tuahcopmi si loin, linghninnak, meisakang le amahte ih cangmi ruang ih harsatnak tuartu pawl kha bawm dingah le leitlun ih bawmnak ṭulmi nunphung pawlkom pawl bawm dingah a si. Cuih tlunah Rom khuapi kilkhawitu mithianghlim pawl puai ni ah Rom khuapi ih a umtu zate khal cibai buknak a rak nei. A hleice in a damlotu pawl, mahte lawng sihnak tuartu pawl le thawngtla pawl hrangah ka thinlung zate in thla ka camsak a si, tiah a rak sim. Cuih tlunah Rom khuapi ih hna ṭuan rerotu pawl, bishop pawl, puithiam pawl, sister pawl le Pathian hnen ih a ap awtu zate pawl hnen khalah ka lung a awi. Anmai nitin hna an ṭuannak le tetti khannak ruangah Rom khuapi ih a nasa zetmi Khristian zumnak kha pehbet in a nungter a si, tiah a rak sim. Laus Salvatore di Strada kha a rak ṭhehdarh in a rak zemtu inn nei lotu pawl kha cibai a rak buk. Laus Salvatore di Strada ih thlatin a hleice ih suahmi a si ih minung kiangkap ih a umtu thanaumi pawl le harsat tongtu pawl ih nunram hmuhtonnak pawl, hmuhdan pawl le aw pawl a darhtertu pawl an si. Ka lungawi. Hi thuthang ah tihdan phunphun in tel in bawmtu zate khal ah thlaza a rak camsak. Pope Leo 14 cu Saint Peter le Saint Paul te ih puai ni hngilh lonak ah Rom khuapi ih tuahmi caan serh tikim ah hna a ṭuantu pawl khal mangsal in lungawi thu a rak sim. Tahṭhimnak ah Italy ram ih ummi khuapi pawl le khua pawl kha a bawmtu Puluruku hnaṭuantu pawl cu Saint Peter tualrawn ih Concilla zung lamzinpi kha a mawimi hmun si dingah a rak cawimawitu anmai zumnak khal Pope in a lungawi thu a rak sim. Kumtin June ni 29 ni ah Puluruku volunteer pawl cu pangpar thawn design le zuk pawl an tuah ih an cawimawi. Tuikum cu Italy ṭong in pangpar thawn cawimawinak san a neimi Inflorata puai ih a vei 13nak caan serh hmannak a si. Cuih tlunah Pope in kumtin ten tuah ṭheumi Grandiola di Castel Sant'Angelo a mawimi meisa thawn puai caan serh hmannak a rak tuahtu pawl khal lungawi thu a rak sim. Tuikum ih meisa a parhmi puai kha Saint Francis le rannung zate kha thangṭhatnak hla thawn hngilh lonak sunlawinak ah tumtah in tuah a si. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi thuthang a si.